Oigan, he visto a muchos TikTokers, YouTubers e Instagramers usar este micrófono perchero de la marca Mosmo, el modelo K9 en específico, para los lives, para el tema de grabar videos, para los vlogs. Y que pues dije, ¿por qué no comprar uno para mejorar la calidad de audio de los vídeos? Y que pues aquí el unboxing y también mostrarles las especificaciones que deben de tener en cuenta si es que por ahora lo quieren adquirir. Así que vamos con el video. Muy bien, antes de abrir el micrófono quiero mostrarles las especificaciones que este nos ofrece. Primero que nada, el modelo es el K9 Mic C02 y que pues las dimensiones del producto en sí es de 5 por 2 por 2 centímetros y que pues es un dispositivo compatible con teléfonos inteligentes. Clic de funciones especiales y que pues contiene varias funciones que pues ya a continuación lo veremos. Así que vamos a proceder a abrir la bolsita. Claro que sí, primero. Muy bien, aquí simplemente vamos a jalarlo y tendremos aquí ya. Así es como viene, como pueden notar. Chequen allí. Oigan, nos vienen aquí en la cajita pues dos micrófonos. Aquí tenemos el micrófono número 1 y por este otro lado el micrófono número 2. Aquí el transmisor que va a ir insertado pues al teléfono, un cable para que pueda cargar no los micrófonos, que justamente aquí es esta cajita. Muy bien, vamos aquí a abrirlo y esperemos un momento. Ok, la cajita que viene por separado. Uy, no quería colocarlo en la caja, pero ya lo hice. Muy bien, aquí el cable para cargarlo. Lo malo es que no viene con el cubito para cargar el micrófono, así que pues veré por ahí si tengo uno disponible. Vamos ya aquí a desenrollarlo. Es el tamaño, no tiene allí, para poder cargarlo. Y que pues el infaltable aquí, manual. Este es el manual de uso, pues para que lo puedas allí no usar tu micrófono a detalle, claro que sí, y que pues para que no haya problemas de uso. Así que te recomiendo que leas aquí el manual. Y ahora sí, mi gente, vamos aquí a probarlo. Muy bien, mi gente, estamos súper emocionados. Ok, debo indicarles antes de que lo pueden encontrar justamente este micrófono tanto para iPhone como para Android. En este caso compré el dispositivo para iPhone y lo pueden checar aquí en la parte lateral de la cajita, ya que dice for iPhone, y que puede ser para iPhone le va a salir la entrada tipo Lightning. Aquí está el transmisor, chequen allí. Y bueno, pues también pueden encontrarlo para tipo C para Android, tipo C más iPhone, y que pues tipo C iPhone más el V8. Son dos micrófonos más un transmisor. Y bueno, pues vamos a poner a prueba aquí ya los micrófonos. Muy bien, quitaremos aquí este pequeño plástico. Esto también. Muy bien. Ahora lo que vamos a hacer es introducirlo a nuestro teléfono, que va a ser justamente el que estamos grabando. Y van a notar aquí la diferencia. Ok. Tiene... Muy bien, ahí como pueden notar pues está en verde y que pues veamos qué tan bueno está cargando el audio. Hola, ¿qué tal? Aquí probando el micrófono K9 de la marca Mosmood. Como datos adicionales, quiero indicarles que este micrófono pues es para conectar y simplemente reproducir y que pues puedes usarlo a 20 metros de distancia sin ningún problema. Ok, el tema también de audio preciso,
por aquí de limpieza de audio y que pues es bastante sensible y que pues es compatible con iOS y iPhone. Ahí el audio, oye, la verdad está súper chévere. Ahora con el tema del uso, puedes simplemente llevarlo aquí en tu mano y que puedes empezar, ¿no?, ahí a hablar. Lo otro que puedes usar es colocarlo como aquí a un costadito de tu cuello. A ver, vamos a hacerlo, ¿ok? Y empezar ya aquí no, a hablar, ¿ok? Pero la cuestión es que se vea como que más discreto, ¿no? O sea, ya depende de ti cómo quieres como que ocultarlo. Ahora sí, ¿cuánto es que me costó este micrófono? De hecho, y la versión K8 es más accesible, pero dije la versión K9, la más actualizada, y que pues me costó alrededor de $25. Me llamó mucho la atención y es que para Android está mucho menos, está $20 y que para iPhone está $25. Y bueno, pues esto ha sido todo con respecto a este unboxing de este micrófono de la marca Mosmut. Recuerden que es el modelo K9 y pues déjenme aquí en los comentarios qué tal les parece este micrófono. En mi caso pues satisface mis necesidades porque me ayuda con el tema de la distancia para mejorar el tema del audio. Así que nos vemos en un próximo vídeo.